Շնորհակալութիւն մատուցանողը զիս կը փառաւորէ։ Այսինքն, ով որ շնորհակալութիւն կը յայտնէ, առաւօտ լոյսը կը բացուի, Աստուծոյ կը գոհանայ, որ շատերը քնան, չարթնացան, բայց այսօր ես արթնացայ, եւ մինչեւ իրիկուն Աստուծոյ շնորհակալութիւն կը յայտնէ ամէն բանի համար, տրտունջ չի ընէ ոչ մի բանի համար։ Նայեցէք հիմա, սերներ, մի քիչ ձմեռ ցուրտ կ'ըլլի՝ տրտնջանքը, մի քիչ հիմա շոգ է՝ տրտնջանքը, հիմա ո՞նց ըլլի, սերներ, բայց նայեցէք, գրուած է՝ տրտունջը մեղք է Աստուծոյ առաջ, Իսրայէլ ժողովուրդն է դուրս եկեր է, ամէն մի փոքր բանի համար տրտնջային կը, եղբայրներ, քոյրեր, շնորհակալութիւն մատուցանողը զիս կը փառաւորէ, իր ճամբուն զգուշութիւն ընողին պիտի ցուցնեմ Աստուծոյ փրկութիւնը, ամէն։ Թող նայեցէք, սերներ, մարդը ինք իրանով Աստուծոյ չի գոհանայ։ Սուրբ Գրքի մէջ գրուած է՝ Աստուծոյ Հոգին Աստուծուն կը փառաւորէ։ Մարդ ինք իրանով, սերներ, Աստուծուն փառաւորող չի, մարդ իր բնութեամբ միայն Տէր Յիսուսին անարգող է եւ խաչող է, այլ Հոգիով որ մենք լցուենք, սերներ, այդ Հոգին Աստուծուն կը փառաւորէ։ Որովհետեւ, սերներ, մարդու հոգին լրիվութեամբ խախտուած է, մարդու հոգին լրիվութեամբ խաւարի մէջ է, սերներ, երբ որ այդ Հոգին լցուի մեր մէջ, այդ Հոգին Աստուծուն փառաւորէ։